Oonompilo eMpuma Koloni babambe uqhanqalazo benyanzelisa ukuqeshwa isigxina. Bathi nangona bephambili kwidabi nobhubhane weCorona, kodwa igalelo labo alithathelwa ntweni. Abanye bathi basebenzele isebe lezempilo iminyaka engaphaya kweshumi, kodwa abade baqeshwe isigxina. Kwaye nentlawulo yabo sisibonelelo nje esingenayo kwantlawulo ye-UIF. Intatheli yethu yangafunani ibilapho kolo qhanqalazo ebhisho yaze yabuya nale ngxelo. Sibulise sinamkele ebhisho nalapho khona inhlaninge yonompilo beze behofuna impendulo kwiziphathamandla zesebe lezempilo ephondweni. Eyona nto bayikhalazelayo yimpatho egadalala nequka ukufumana imali encinci. Abanye babo bathi baqale iminyaka uphangela njengonompilo kwiminyaka eli-15, kodwa umvuzo wabo awancumisi noko. Phakathi kwezinto abazikhalelayo ke bathi bafuna ukuqashwa not ngokwesixhina kodwa ingqasho epheleleyo kwisebe. Phakathi kwabo sinaye usisi uThobeka Faltein nongomnye othethela onontlalo abo. Sisi wam, zithini izikhalo zenu? Okay bhuti wami, isikhalo sethu sinye yingqesho. Sithi ku-government namhlanje sifuna ingqesho ezikusenzeka kwezinye iprovince, ezikwenzeka eGauteng into okokuba oonompilo ba-absorbwe. Nathi siliphondo leMpuma Koloni sithi urhulumente makenze ngecebo. Sisayina i-contract yethu iba ngunyaka omnye, siphinde sirenewishe each and every year, njengoba nisazi into yoba abanye bethu bane-10 years 20 years belapha, kodwa kusukela baqala basayina i-contract. Khasichazele ke ngomngcipheko eniphantsi kwawo njengoba kuleli xesha le-COVID-19. Njengoba usibona siba ngakasiphelelanga, kodwa i-most ye-care workers zilele ngandletyanane, ezinye zikwarantinile because kaloku sisebenza ezikliniki. Phaya ekliniki xana kukhona umuntu omnye oye waba ne-COVID, sonke kudingeka into yoba siyokwarantina. So sikuloo ngcindezi yokubona awogxa bethu bephela elizeni kungekho nto abaphuma nayo kurhulumente wethu. Kanti lowo ngusisi Thobeka Faltein uthethela on behalf of i-healthcare workers, ebalisa imeko ezibuhlungu abaphangela phantsi kwazo. Eyona nto bayifunayo kuba baqeshwe kwingqesho esisigxina lisebe lezempilo, bathi bafumane umvuzo wenyanga oyi-12,500. Kanti kuthi apha ebhisho sibuyela kuni eGauteng.